Baririmbyi tubaye nk'abandi bantu, baririmbyi barakunda, abaririmbyi n'abaririmbyi muzi bakunda umukobwa bakagira n'ibibazo, kuvuga ko mba muhira kubera ko ubuzima bugoye cyane, ariko ni decision umuntu agira, kandi nova ku muvyeyi ndazi ko nofungura kandi nobandanya mbaho muge namubonye muri lendrypro muri my design ndabonamwo mutima comedy. Mbega nakano tubaha canke rero umutima ndayimupopoza acara binkundira kandi vraiment ndamushimire. Harabo gwita inshuti magara abagenzi kumbe bakugenza, muri kumwe bakuvuga neza, muvanye nibo bagucyoza, muri kumwe ngura umuntu mwiza, muvanye gato ngura umuntu w'imbwa. Ndabaramukije amahoro y'Imana bane namwe abakunzi ba FreeGTV, abadukurikirana muri hanze y'igihugu, abadukurikirana muri ngaha mu Burundi, eka n'abandi benshi bari mu bihugu bigiye bitandukanye. Ni FreeGTV, murabizi ko tugerageza ko dushoboye ko sigira ngo tubazanire zimwe mu mpano kandi ziriko zirakora, zimwe mu mpano zishoboye ziriko ziritanga kugira ngo umuziki w'u Burundi ugere kure. Mu nkundire tumuramutse nguyu nga vipi bro? Salama. Umeze neza? Ego vama ndashima meze neza. Ku bantu batakuzi warashobora kubidondora bakunzi ba FreeGTV? Nkuko wavuze vyerekeye impano mu muziki w'u Burundi then wabivuze. Nitwa DJOLI. Ego ndumuririmbyi wo mu Burundi. Yes, nitwa DJOLI. Afise indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Mbega ni zihe strategy uvuga ati ndashobora kuzikorera ko nkatanga umuziki umeze neza? Bwa mbere bwo mvuge merci. Kuri ako kantu mvuze urumva nkora umuziki mwiza. Merci. Si bose babimbarira. Navuga gute ni anemo n'ibintu biri muri jeo, ibintu biri muri jeo kuko nta formule nini nkoresha uretse ko numva biza and then nkavyandika nkabitanga. Yego abiboneka neza ko ibyo wandika byose ari umuntu bituma uvyandika. Mbe ujya uwo muntu yoba hari kuko wandika indirimbo z'urukundo nyinshi, haro n'izindi z'ubuzima, mugabo birashika nyene umuntu akabona yuko hari umuntu yatumye wandika indirimbo. Ushatse uvuze n'umuntu antera kwandika basi ndagitawe neza. For example nkijya munyana, munyana urabona neza ko uri kurayumviriza ko hari umuntu wari kuravugira nyine ahari sinzi peut-être ko ni kubibona. Ariko DJOLI indirimbo nyinshi ziwawe uzikorera muri Master Music. Niwe bucuti buri hagati ya Master Music na DJOLI? Kuvaho FIG aziye muri Master Music nawe waciye uvuga ati reka niba nisunga umujama azarankubitira amahiti? Oya wanashima sinagiye kubera FIG kubera ko n'umuntu wo muri famille jeudi umukuzine wanje niwe yampropoje kujayo. Fete ya mesa en contact na Masterland. Then turagenda turavugana, urumva nivyo umuntu urumva yantwaye sinari nabonye ko ari FIG agiye. Yo ni nkuko nshobora gukorera ahandi kuko hari n'izindi nakoreye ahandi, kandi nejo ushobora kubona nkoreye ahandi, uretse ko FIG n'umuntu twumvikana naramumenye then turumvikana kandi akora neza. Nico gusa ku bantu batari bakuzi, batari bwakubona amaso kuri ekra, bakumva mu ndirimbo, twashaka rero ugira akapera kujya ndirimbo My Desire. Ege ndirimbo irarenze man. Yego tavuze ngire munyana canke mugi. My Desire vraiment ngira my favorite song pe. Ngira ni kubera iyo tugeze ko sino. Ngira niyo mpamvu. Gusa ico nokubwira ariyo n'izindi en fait presque zose. Bivana no muntu avyumva kuko ubu hari abaguma barekana izindi like so fine like muge like ndazi na cameraman hari n'izindi akunda ziwe cameraman ngakunda muge akamugira akapera muri kuri mugerera. Harabo gwita inshuti magara abagenzi kumbe bakugenza, muri kumwe bakuvuga neza, muvanye nibo bagucyoza,
muri kumwe ngura umuntu mwiza muvanye gato ngura umuntu w'imbwa bashaka kukubona we urimva yayo ni muge hanyuma my desire uri umwe kuri love rumwe sinzogusiga uri umwe tuzama turi kumwe hamwe muri bimwe rega turi umwe indoto zawe nizanje nizimwe ninakupenda sana nikie kukwaza tafadhali ma tusije tukaachana ukiniacha ntasumbuka ma ninakupenda sana yes. Mbega wowe kugira wandike indirimbo ubisaba umwanya ungana gute? Ça dépend nuko mba meze kubera ko urabona ko twirirwa twiruka turondera gati turondera ico rikesha rero iyo ndi pose yo ta bintu biriko biragira bindusha mu mutwe umunsi umwe canke ibiri ndashobora guheza indirimbo ego mije ndirimbo My Desire turabonamwe neza umukinyi wa comedy mutima rokomedi mbega ni buhe bucuti wamukuye byagenze gutegira ngo uronke mutima rokomedi agukinire ryase yarabishoboye kabisa ni naco gituma naje namwimviye ko kubera ko nabonye ni akina neza and then abantu barakunda uretse ko naje ndi umufana wiwe ndavuga ni jewe sindumukinyi w'amareresi canke sino kwatinga neza ariko ndavuga ntireka ndondera umuntu yo bimfasha rero umutima ndayimupopoza acarabinkundira kandi vama ndamushimire ya afite ni yabikoze kubera ko urukundo kandi yashatse kumfata mu mugongo ego yes uri umuntu ukunda gukinisha abantu bariko barakora muri Buja Fever ndibuka muri muje namubonye muri lendrypro muri My Desire ndabonamwo mutima rokomedi mbega na kanoti ubaha canke ni kwa kundi uvuga ati mugenzi reka ndamusabe afashe kuja muri video yanje nikindi kuri muje harimwo lendrypro harimwo Bari harimwo Momo Melody harimwo in the FIG le producteur en fait n'abandi nyene batazwi cyane mugabo barimwo like mutima My Desire mu mutima n'undi wa fashion ibintu vya mode yitwa Gino urumva novuga gute ni timu ya gufashanya no ndabigira kubera gufashanya kubera ko barafise amazina yabo hagera and then bigiye gufatanya n'ivyi wanje urumva afite tubikora kubera ni bwa bucuti tuge tuti kadufashanye nkuko nanje uzombona mu masana mu ndirimbo zabo canke ya afite n'abantu twumvikana n'abantu bavuga nti abagenzi biwanje kandi vraiment bapresi ibikorwa vyanje nico gituma rero babonamwo nico gituma ego burya tuvuye mu vy'umuziki tunjira mu vy'ubuzima mbega DJOLI abayeho gute akora iki ndafise ahantu nisomamwo buri munsi irasiyo canke uba ku bavyeyi uraca ku bavyeyi ndaba muhira kubera ko kuvuga ko mba muhira kubera ko ubuzima bugoye cyane ariko ni decision umuntu agira nukuri ndabishima uko bimeze ndaronka amara studio ndaronka ko mbaho buri munsi kandi nova ku muvyeyi ndazi ko nofungura kandi nobandanya mbaho sindi muhira rero kubera ko mbuze irasiyo canke no c'est pas ça ni decision gusa yiwanje iyo ego vraiment kukazi biragenda ndabishima ego mbe DJOLI yoba agifisa abavyeyi bose oya sigaranye mama wanje DJOLI avuka mu muryango w'abana bangahe turi seti agakomini turi seti ba minani turi seti and then DJOLI nawe takimbajije ndo mwana wa gatandatu yes ni umwana wa gatandatu abaririmbyi sinzi ko ari gutinya kurongora canke muvuga muti handongoye umugore wa Baranfasha kuja muri babandi nyene hari nyene cubibona oya afite ari ikintu nkunze kuvuga ari ikintu nkunze kuvuga apa y'umuziki dufise ubuzima nk'abandi bantu sivyo ni wabona umuririmbyi afite gucitinga canke kurenga ibigo n'abatara baririmbyi barabikora rero twebwe si ibintu twiharije si ibintu by'iwacu parce que ni wabona umuntu shati
arenze ibigo swat afise abakobwa benshi akiri umusore hariho nk'abaraho ntavuze bari tu vois c'est pas à dire rumuririmbyi ufite ni comportement y'umuntu rero abaririmbyi tubaye nk'abandi bantu apa y'umuziki turafise ubundi buzima abaririmbyi barakunda abaririmbyi n'abaririmbyi muzi bakunda umukobwa bakagira n'ibibazo ngo naragwaye tusa ufite n'ibintu ufite dufise umubiri nk'wabandi dufise umutima nk'wabandi ni kujya nyene rero jewe kubona ntaroba kugwanje sindareka kugubaka kubera ko ndumuririmbyi oya ni kubera hataragera yaragera yes reka ndakubwira ati ubandangire subscribe kuri channel yacu ya YouTube ni DJOLI murabibona ko no musi twagendeye bagire na subscribe kwa DJOLI ndabakeneye dufashanye mbega DJOLI iryo zina ryavuye DJOLI uri mu DJ uri mu DJ ego narigeze kuba ndi mu DJ bisigura ko nubona bihevye ari c'était en 2011 gushika muri 2014 ari mu DJ and then muri famille bacaguma mpamagara DJ je mu muziki renja mugante kankwegereko kuko deja nko muri famille ari abantu bampamagara DJ ego titege ryari ikindi gisasu uyu mwaka ni ari gushora indirimbo zine maze gushora zibiri vuba tari kera cyane tushobora gutanga iyindi gusa urumva natanze distance ya 3 mois rero urumva hariyo je maze kurikodinga song iryoshe cyane uvuze ko ukunda my design ego kabisa nzava wimukuje kuri iyo yindi nta mvuze title hari abantu benshi bagifisa amadute kuri DJOLI but soon avuga ati wow uzonyibuzo ufite uzokagira aka kantu gatereke mu kindi kiganiro so rero ni vuba cyane nka distance ya mezi abiri vera 3 ashobora gutanga indi song mu mitege nyuma y'amezi 2 cyangwa 3 ashobora kuduha ikindi kisasu mbega DJOLI wowe ufise projet yo gukorana n'umuririmbyi wonga canke wo hanze antweta nta makorabo mfise mu Burundi mugabo ndipfuza kuzikora naho hari kuva mu mwaka weze ndazisaba hari abatazimpaye ibandabo oya shako bavuga gusa nkoze ikiganiro bariyizi rego twaganiriye ari barashaka kuvuga ati nakana nakati murabe mu nibibera amahoro nta kibazo nibibera amahoro none wibaza ko ari ihe mpamvu bituma badagwa korabo batakwemerera yabo ntayo nzi kuko burya n'umuntu ashobora kubwira ikintu akakumva fisiki that's why naririmbye song muge niyo mpamvu ari irya song no en fait iriho kugira urugezo urashobora kumva ufite amajambo arimo ukacumenya uti kubera so peut-être bafise impamvu zabo hari ibyo umuntu ashobora kuvuga ati wowe nturi ku level yanje canke hari ibyo udakwije ntidushobora gukorana parce que jewe sinkora muziki kugira ngo niryohere ndaharura peut-être nawe araharura akavuga ati uyu muntu nitwakorana bizogera he rero vraiment nta muntu mbrama vraiment parce que arafise stratégie yiwe zo gukora mugabo bariho tayimpaye mugandizira ko bientôt bizogenda neza nanje nkaje kuri step yabo kumbure bakabona ati dukorane mbe nkawe nka DJOLI nuhe muririmbyi wisunga bana vuga ni benshi cambere cyo jewe DJOLI mu gukora indirimbo nisunga umuziki uryoshe niyo secret wanje je ndashobora kwandika kubera ko numvise indirimbo iryoshe andika bashingira kopie kore but ça m'inspire c'est muga ngo muririmbyi no bambesheje kuko nagerageje kuraba nta muntu uvuga ngo DJOLI ngo aririmba nkanaka bafise nani wanje and then ndaba inspire cyane ndaba tante n'umuziki uryoshe yabo hanze abo ngaha yego nabaye baririmbye uvuga ati abaririmbyi bariko barakora cyane muri Buja Fever nawe urabazi va nawe urabazi nibaye nyine ubona nyine bagaragara peut-être n'abandi batagaragara kumbure tutababona kumvizi canke ziriya ariko hariho benshi bariko barakora ego kandi n'abandi baje bari en fait nuko nyene kajya kanyuma kuri DJOLI ndabashimire kubona mu mayikano kanya kuko no kunyumvira ko ni benshi